sil yr Adfent wedi cyrraedd, a dyma ni yn dechrau ar ein cyfnod o baratoi wrth i ni fel eglwys ledled y byd, baratoi ar gyfer dathlu gwyl y Nadolig, gwyl yr ymgnawdoliad, i ni wedi dod ynghyd yn deulu ddim ym mhresenoldeb ein tad nefol, i tholiannu a diolch, i glywed a derbyn ei air, i gyflwyno iddo anrhegion yr holl fyd ac i geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist a'i'n rhoi ein hunain i'w wasanaeth. Darlleniad o'r Hen Testament o lyfr proffwydoliaeth Esaia, penod 64. O na fyddai ti'n rhwygo'r awyr a dod i lawr, nes bod y mynyddoedd yn crynu o dy flaen di. Byddai fel tân yn llosgi brigau sych, neu'n gwneud i ddŵr ferwi, i dy elynion ddod i wybod pwy wyt ti ac i'r cenhedloedd crynu o dy flaen di. Roeddet ti'n arfer gwneud pethau syfrdanol, cwbl anusgwyl. Roeddet ti'n dod i lawr ac roedd y mynyddoedd yn crynu o dy flaen. Does neb erioed wedi clywed a does neb wedi gweld Duw tebyg i ti, sy'n gweithredu o blaid yr rhai sy'n ei drystio. Ti sy'n helpu'r rhai sy'n mwynhau gwneud beth sy'n iawn ac sy'n cofio sut i'n wyt ti. Er dy fod ti'n ddig am ein bod ni'n pechu o hyd, gallen ni ddal gael ein hachub. Ond bellach, di ni gyd fel rhywbeth aflan, mae hyd yn oed ein gorau ni fel dillad isaf budron. Di ni gyd wedi gwywo fel deilen, ac mae methiant fel y gwynt yn ein chwythu ffwrdd. Does neb yn galw ar dy enw di, nac yn gwneud ymdrech i ddal gafael yno ti. Ti wedi troi ffwrdd oddi wrtho ni, a gwneud i ni wynebu methiant. Ac eto, arglwydd, ti ydy'n tad ni. Gwaith dy ddwylo di ydy ni. Ni ydy'r clai, a thi yw'r crochenydd. Paid gwylltio'n llwyr gyda ni, arglwydd? Paid dal dig am ein methiant am byth? Edrych arno ni gyd, dy bobl. Amen. Gweddïwn. O ddiwein tad, a ninnau nawr yng nghyfnod yr Adfent. I ni'n dod ger dy ffron di gan wybod y fod ti yn arglwydd cariadus. Wrth i ni ddechrau ein gweddi, ni'n gweddïo dros yr rhai sy'n dioddef o'r coronafeirws drwy'r byd. Gweddïwn dros bawb sydd wedi colli anwyliaid oherwydd y salwch. Roddoi thineb i lunwyr polisïau, medrusrwydd i'r ymchwilwyr a chysur i bawb sydd mewn trallod. Gofynnwn i ti ddod i'n plith i gyd, gyda theimlad gan roi i ni y teimlad o lonyddwch yn ystod y dyddiau nesaf, sydd yn llawn o ansicrwydd a thrallod. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd, a ddangosodd tosturi ti ag at yr alltyd, derbyniad i'r gwrthodedig, a chariad ti ag at yr rhai na ddangoswyd dim cariad ti ag atent. Pwll a lliog Dduw, dyro i ni ras i ymwrthod a gweithredoedd y tywyllwch,
ac i wisgo arfau'r goleuni. Y nawr yn y bywyd marwol hwn a brofwyd gan dy fab Iesu Grist, pan ymwelodd â ni mewn gostyngeiddrwydd mawr, fel y bwy ni yn y dydd diwethaf, pan ddaw drachefn yn ei fawredd gogoneddus i farnu'r byw a'r meirw, gyfodi'r bywyd anfarwol, trwyddo ef sy'n fyw ac yn teirnasu, gyda thi ar ysbryd glân, yn un Dyw, yn awr ac am byth. Amen. Iesu Grist, a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, a bendydd Dyw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn ein plith, ac ydrigo gyda ni yn wastad. Amen.